सुअर किस्म का आदमी नहीं हूँ। आऊ, कहाँ है सीएम साहब? इतना सेक्सी सीएम है यार, और बहुत बढ़िया है। APHLC Legal Cell Secretary Samson Teron. Non neli kipu kangtung mate kaningje kangtung alam ke lahenlo. Patumi lake jasemet Karbi Anglong Day mate district kekim kerang cheng arni lo. Lasi labangso ketalon along abangke mesenlo. Lapuson ketalon thek apot. Setame eson pen langdamlo pute ningduk. Athema ilitum Karbi arat atum ningkan 1951 pen district kelong penang an ningkan 71 keplenglo. Seta jasemet non neli BJP a-government aphansi pudam ingtung. Ilitum aningkan ke-ong ateng pen le langdamlo pulo tangte varsai tame ansose si longpon nangji apotlo. Lapen chingthur ta lapu ansose si itum chingthurpon nangji apotlo. Seta akehai Semson Sing Ingti pen japonsi Khorsing Terang pen chenglok dopiklang seta neli amen pulapledetpo. Alanglitum kachepeduk pensi labangso a-district mate Karbi lapen Inglong aso atum ta methang alongri dovek nangji pusi alangtum kabor-i tekanglo. Lasi jasemet alanglitum aphan chorolo. Pini arni ilitum hem chokim bornang aphan setame longle atum varsai longponlo. Lapen ilitum alongri tame chari long nangji, itum aron ateng pen, Inglong aso aron ateng pen, Karbi aron ateng pen itum charipon long nangji pusi ilitum council ta longlo. Ningkan 1952 aningkan. Tame non langdam nang. Ilitum labangso a-council along Sixth Schedule pen jakong nangkepitang. Ilitum aphan voreng pen chenglok, vote kejok ajakong pen chenglok. Lapen election karjap, longle aron, lapen dothulang. Ilitum Karbi aron ateng pen rong asar atum aphan jakong kipi. Lapen kangsai aron, ilitum Karbi aron ateng pen ilitum aphan Union Government atum, ilitum Bharat Sorkar atum ilitum aphan Sixth Schedule along nangpalutpi tekang laplo, ajakong kadokave anta ilitum aphan varsai pilaplo. Tangte pini isi pen ningduk alam abangke lahenlo. Ilitum patumi asonson a-program kebi nangji tema, itum ning cheparong nangji. Setame eson pen langdamlo pulo tangte itum ningduk. Kopi apotsi ningduklo pulo tangte, ilitum non langdam nang, Karbi akhei atum, akaprek Inglong akhei atum, kecholongle pen, kangchir pen kethi atum ta do. Mane ke se kachelang longle pen, hem along kethi kachevoi nang ta do. Mane ke kangsam pen, ahem kave, arit kave pen, komane abangke kechung pen tame itum apran dam nanglo. Tangte neli pini akehai CEM Tuliram Ronghang pen chenglok, Team Karbi Anglong atum aphan isi a-question neli arju ingtung. Nanglitum kaprek kaprek ining kacheparong amen pen ladak kaprek angtan pen alongri pen kevan. Lapen ilitum Karbi Anglong mate Karbi akhei atum kelong nangji, kedukdet keboidet atum ahem arit kachekim nangji, varsai kelong nangji atangka abangke kebe keche atum aphansi lodun lap, akror akror kepanahok. Lake komat atangka lo pulo tangte, lake ilitum kedukdet keboidet atangka. Non langdam nang, council sector along jasemet voreng keklem bom atum bainong chelongle, chiklo jon 20, chiklo jon 90, alangtum kopilo? Aso asu avedet ma, ahem asor do, achor do, asomar do, school kepacharli pen chenglok. Halahai atum aphan ke ilitum, chokamar atum abang aphan ke itum varsai pipon pisi akror akror atangka kepanahok ke lake chijinso meme khangjang ilitum. Lasi non ilitum kachiningri mate kipu alamthe abang ke lahenlo, Karbi Anglong arat atum ilitum chini nangji. Komane sodet pen nangli tangka batai ko-anlo laso amonit aphan kerappo? Batai ko-anlo kipipo tangka? Non jongsi ilitum langdam nang, ilitum council ajakong along, mate itum Sixth Schedule alongsi itum karjaplo. Ilitum kaita puverlo, kaita ningjeverlo. Aron jongsi ilitum pichun thek pulo tangte, ilitum a-Karbi atum reng unpo, inglong aso atum reng unpo. Ilitum thanpiklo. Angdengpi hini angdengso throksi ateng pen haladak lo kaselam nangji dolang. Voter list kaselam nangji dolang. Inglong aso atum aphan detsi voter list along amen thapchot long nangji pu. Angdengpi hini angdengso throk ateng pen haladak tokjir dolo. Lapen keklem nangji abang ke angdengpi hini angdengso throksi alongsi itum klempo. Hala jongsi klemdetpo asonte, pini arni Karbi Karbak mate kaprek a-tribes atum sitame ilitum reng unji apotlo. Adon tin jongsi itum phan pharo pen phan pharo un-edet tahai. Setame minimize mate ilitum sakuri kipi pen unemployed abang itum kejum unji apotlo. Non abang ke council sector voreng jong hele 1 lakh, lakh isi, lakh kep avoreng le itum paklang seta keponji ke nangkithi ponji ke kebe keche. Hala hoi ajo kedo jasemet areng ki-ik atum inglong aso kalidet atumsi itum avoreng ke nangthi ponpo. Nangthi pon bomlo non ta. Nangthi pon laplo. Tangte chetherak re ma ilitum. Pini asonson, atumi asonson itum kebe keche atum aphan itum crore crore tangka itum kepanahok. Chetherak meme. Pini arni itum langdam sinang. Kangchir pen, mohet jong ta neli pu-etlo, kangchir pen, ahem arit kave pen, kecholongle pen, kangsam pen itum kachevoi nang. Konane ladak voreng varsai kelongle pen, kachongdat athai kave pen, Bangalore, Pune, angtan adet itum, state kaprek kedodam pen itum adet budi anta hem nangchelele. Haladak kithi nang kejang nang atum aphan jinso se ma ilitum. Chetherak ni BJP government atum. Non asonson lason keklem ke. Lasi ilitum rat atum ta chini nangji. Rat atum ta pubom, ilitum Karbi atum ta. Dak ke Tripura ason nangmanpo. Bang kebe keche nangchodetlo pu, pubom. Lapen non ruling atum ta pubom. Kebe keche aso atum nangchodetlo, Karbi Anglong ke Tripura nangmanlo pu. Are, Tripura ke nangmanpo pu nangmek che-eklo bo nanglitum ta di. Theklonglo bo. Tangte labangso akebe keche atum aphan koson penlo ilitum kekhang unji? Koson pensi ilitum kekhang unpo? Ilitum kaita chethan verlo. Khangji pulo tangte ilitum a-foundation konat ma hala itum chini peme nangji. Kekhangji aphan ke monit atum chini. Seta pini arni ta penang an asongja atum ke pubomlang, Sixth Schedule ke bi-ong chodordik. Sixth Schedule ke itum ke kedotang ahormu. Itum ke autonomous state si hang nangpo pu kamatha bom atum ta chikirla tha don marli atum. Pini arni la Sixth Schedule ke bi-ong, Sixth Schedule go back. Lapen Sixth Schedule ke chodorde pu atum kamatha monit atum aphan neli isi question arju kangtung. Isi a-question karju kangtung abang ke lahenlo. Jongsi nanglitum jongsi Sixth Schedule bi-ong pulo tangte, kebe keche atum ke non ilitum alongri along vangbomlo ke di, hem nangchikimbomlo, voreng ta nangthibomlo. Ason ason development ta latumsi nangthibomlo, contract anta latumsi klemlaplo. Tangte kopi aron pen lo nanglitum alanglitum aphan kekhangji, illegal immigrants atum aphan kopi aron pen lo kekhangpo, nanglitum nangthantha. Nanglitum nangthantha kopi aron pen lo. Mate latum aphan kebe keche atum aphan ketheng kechok pensi plungpo ma Karbi Anglong pen? Chithu chithat si itum klempo ma? Kali. Law pen ke permission nangpipe, nangtum aphan ketheng kechok, kepathi pensi itum ketoiji puke government atum kroikre, law ta nangchedondunde. Tangte ingsamjin pen itum kopulo keklempo? Hala itum mathadam nangji. Chethengthe chechokche pin pen ilitum jongsi lungji pulo tangte, kejoinai ke kaita puverlo. Angdengpi hini, angdengso throksi ateng pen law selam. Law jongsi selam theklo pulo tangte, definitely lake law jongsi selamji pulo tangte itum selam nangpo, lapen laso ateng pensi ilitum klem nangpo. Lapen confuse ri. Autonomous state ke ilitum penang an atum pu ani si heta, Sixth Schedule along ke governor approval nangvekji pu. Ante Government of India atum governor aphan kopi apotlo kapinchong ke dak state along kepahon ke. Governor kedo pen ajok itum kevirji aphansi kapinchong ma union government atum? Kali. Asai angdeng kepaklemji aphansi Government of India atum ta ladak state along kebilo. Tangte governor atum constitution arkan unji ma? Arkan un-e. Constitution atengsi latum ta klem nangji. Tangte pini arni governor approval nangvekji pu kamatha atum pilo ning kebi dolang ma? Jongsi dolang pulo tangte, go through the constitution. Constitution damra porhi pemetha pusi neli chiningri. Athema governor ke ladak kebi ke lake det special relationship do constitution pen. Ilitum chinilo lake. Tangte ilitum governor jongsi klemkledet pulo tangte option dolang ke, ante itum keklem nangji. Option dolang. Kopipi option lo pulo tangte aphrangsi ilitum court ta itum dam melang. Indian a-constitution along kipu do. Ilitum adet ke, adet ahemphu ke constitution henlo. Lapen ajat aron ason amung le ilitum pichunji klemji pusita constitution along kedotang ahormu pensi klem unchotji. Constitution is the supreme law of the land, and all laws passed by the legislature must be consistent with the provision of the constitution pu ketok do hadak. Constitution angtan ke itum ta damdelo. Constitution along kopisi kedo ma, halasi ilitum dampo. Lasi beyond the constitution pute, constitution a limitation apar le itum kedam kali ke ante. Arlosi itum klembomlo. Te governor pi apotlo kroikredeji? Pilo ining kebi nanglang ilitum? Lapen jongsi non BJP a-government masi neli pu nangkokpo, arju nangkokpo. Nanglitum jongsi non Hemprek aphan ta absolute majority do nanglitum. Delhi ta hadak nanglitum absolute majority lo parliament along ta. Lapen dak state along ta nanglitumsi absolute majority lo, lapen dak council along, district along ta nanglitum absolute majority lo. Nanglitum Hemprek pi-unji ma, pi-un-e ma, nanglitum rat aphan thandang. Lapen jongsi un-elo pulo tangte, nanglitum nangri chirungkoksi meji pusi neli kepudam. Team Karbi Anglong along keklem kedam atum, kethe keding atum, MP pen chenglok, MLA pen chenglok, nanglitum un-elo pura, nangli ri chirung-etnot. Aphong aphong nanglitum Karbi Anglong arat aphan kepamanghu kepachobei. Abinong et ke nanglitum diya chohang nangji pusi neli nanglitum aphan nangkipu kangtung. Hemprek amen pen kedamtang dak Modi vanglo. Modi kevang ahut ke vangve aphrang aphrang ke CM pilo. MP Horen Sing Bey ta CM aphansi memorandum paporhipo, CM sir aphansi papidunpo pu. Konatlo hala kevang ahut ke memorandum atheklongle, jara ta theklongle. Anke aphi lamklar kachepithu ke kopilo, peace and development pu. Are, peace and development pu a-program along Hemprek aphan chingvai no ma, declare tekang no ma, lapen pangdak tekang pulo teng pine kenahok doji ma, pine ake loss doji ma. Ave. Lake BJP a-leaders atum kachedip aphan chot lake. Hemprek apharman, Hemprek abaha aphan jongsi nanglitum pivekji, pa-implement vekji Article 244A pu jongsi nanglitum aning hang pulo tangte, lake Parliament along arnisi anta chok hadak kachingvai ke. Bang Home Ministry atumsi convince lapo ke. MP ko-an ma kedo North East aphan, lapen North East pen angtan kedo atum aphanta bang Home Minister apen chenglok, Prime Minister pen chenglok bang che-convince lapo ke. Ningkan pho pat-etlo non. Karbi atum aphan ko-anlo nanglitum palu lang ke. It's a great day, it's a history. Lasi non pen abang ke Karbi Anglong arat atum ta itum reset nangji. Non Karbi Anglong Day pu amen pen isi lata therak dundung nang naklo, ahoklo, entertainment aphansi. Seta itum, ilitum a-CM aphan kipu arju, hala Shakti Kapoor kipu arjutha. Wow, what a sexy CM pu. Ante Tuliram Ronghang sexy pik ma? Sexy o ma Tuliram Ronghang itum a-CM? Chetherak meme lake. Pinso aphan ke sexy pu pupe ibon neli kachini ateng te. Lasi ilitum lahai anta itum kelang chari nangji. Ilitum chetherak meme. Lasi lason kalidet nangji pusi neli choningri Karbi Anglong arat atum aphanta. Lapen non kevangji arni pen abang ke ilitum BJP aphan ke itum theklong daklo, development ta pi thekthelo, lapen voreng ason anta itum latum ke pi thekthelo, pa-implement thekthelo, lapen Karbi Anglong arat aphan jongsi chinghonvek, Hemprek ta kepalongji aphan ahokpet aning aklong pen Hemprek tame hang pu asonte hedi, alangtum non ta apor dolang. Lapen union government, lapen state government atum jongsi nangpipe pulo tangte, ako isi option dolang. There is another option we have. What is that option? Kopilo halaso option ke? Resignation from their respective posts. Amethang anghoi pen union government lapen state government atum jongsi itum aphan voreng na, jongsi state nangpi thekthe, Hemprek nangpi thekthe pulote arpu pen che-o bup non. Arpu pen pi pulo che-o ahedet ke. Sir, आपका जो एक डायलॉग है ना, Jongsi Hemprek apharman pulo tangte sacrifice hai nangpo BJP atum ta. Lapen jongsi haihe pulo tangte lake amethang anghoi along kangni aphan chot lapen lake amethang ahem arit athi adat kachepaplang chot aphan pusi neli pen jongdam. Lasi गुस्से में कैसे निकलता है ये डायलॉग? Non itum kelangdam nangji abang ke lahenlo. Aphong aphong lo ilitum katherak nang. Ilitum aphong aphong lo itum katherak nang. Ilitum pudamlo pulo tangte. Lasi non pen abang ke ilitum BJP a-ot adur ke itum chinilo. Ilitum pupiklo. High Court pen angdeng pini angdengso throksi ateng pen voter list ingthannon. Labangso kebe keche voter list jongsi ingthandet pulo tangte, pini arni mo non phia ove ke, akehai Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong akethe keding atum asomar atum anta voreng avarsai ta longpo. Longle phelang ajakong anta longpo. APHLC det lake longji kalilo lake. Karbi Anglong political party do-an sitame a-benefit mate ale ke nanglongdun lapo. Tangte APHLC aphan nanglitum kopisi nangning kelangno nanglang. Lasi neli kachoningri abang ke, nanglitum government abang ke, party abang ke chelarvoi tahai, council along ke, ba state along, central government tame. Seta constitution ke isivetlo. Labangso constitution along nanglitum ba kaprek kaprek atum ta karjap thibi aphansi neli Team Karbi Anglong aphanta pachinidun. La kali pulo tangte nanglitum party tame doverve. Party ahormu ke doverve lake, guarantee lo lake. Anisi ke chelarvekji. Mo halaso ahut ilitum akhei kevir ahut abang ke ilitum recover un-edetji. Ilitum akhei ongdung kebe keche atum jongsi mo latum nangchepaim phulo pulo tangte ilitum akhei virdetji. Lasi kevirvedetji aphan Karbi Anglong arat, kadokave la Inglong aso akhei do-an tame latum ning isi pen kevangji arni an abangke ilitum APHLC aphansi jakong horang pidun nangpo pusi neli nanglitum aphan choningri. Lapen development amen pen akror akror atangka kepahan ke, kepanahok kepahijik abangke lake ning duklo. Laso alar Karbi Anglong along voreng keklem atum dopik, 30 department avoreng keklem atum dopik council along. Latum aphan abai nongpitha, alanglitum asomar do, achor do, alangtum anta develop ingtung monit ke. CEM, EM, MP, MLA atum de lake develop kangtung kali. Karbi Anglong atok ano, ilitum akhei anta chingthur ingtung. Lasi kevangjilang arni abang lason klemkle ra voreng keklem atum aphan an, alangtum aphan varsai piponnon. Lapen non labangso, la High Court along netum kehai tang ateng pen la klem serak nangpo pusi neli Team Karbi Anglong aphan pachini tekang. Labangso alo jongsi itum klemdetlo pulo tangte ilitum party chot kalilo, akhei si itum kerengpo. Party ke pini do penap ave, ahormu binak. Sitame jongsi law kedover apotsi itum ajir keding aphan itum Karbi Anglong dover nangji, rengver nangji pulo tangte labangke itum law abang implement vek nangpo. Lasi non neli dung dolang Lumbajong candidate alangli Rajen Timung, alangli aphansi neli apor pilo. Kardom kadokave, labangso live kelang atum aphan an tame. Jasemet, ilitum APHLC Secretary of Law, alangli ilitum aphan nangkethan pon ateng pen kadokave tame akero piparpiklo. Lasi lahelo, isi ningduk alam abangke jasemet, ilitum kedamtang an arni setame ha 1951 aningkan pen pini patumi an ningkan 71 labangso katalon along. La kadokave katalon thek apot ke chorolo, setame ningduk pu alam abangke lahelo. Ilitum Foundation Day pulote, neli kamatha ateng pulote, ilitum isi chelang damlonang. Non Karbi atum ba Inglong aso atum population ko-anlo, voreng bang ko-an longlo, bang ko-an kelongle dolang. Lahai kadokave tame ri tarli pen, lahai aphurkimo kadokave an tame itum, aphrang phrang aphurkimo an tame itum chelang dam nangji. Lapen non kopi angdengsi dolo ma, lapen non itum osomar atum konatsi dam-etlo ma, halahai abang itum munchi dam thek nangji. Non abangke itum chethek dam longlo. Ining duk meme alam abangke, CEM Tuliram Ronghang alangliphan jong nangkokpo athema alangliphan actor, Bollywood actor, sexy CEM pu. Lake kachelem alam ta kali, ejat ta kali, lake therak thu meme alam lo. Kopi apotsi rilo ma pulote alangli hala ithe alam kipu do. Guwahati pen Diphu an kevang ghonta 6 nangkok pu. Lapen ghonta 6 nangkok lapen haladak kevang action ta lapu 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 si vanglo pu. Tamane tovar kevak, tovar keheno ong apotsi halata aning kasiksak si alangliphan sexy CEM pu kipu tekanglo. Chetherak thek nangji laso alam. Itum atovar dak Longnit pen hama Diphu an tame vakla. Anta development. Kaningje thu ke development. Are nang development pulote nangli tovar ekdom nai lebi. Bang ke hadak city ajo ke bang ekdom damver chini. Kodak atovar si keme keheno. Laso apotsi hadak pen dak an ghonta 6 ke kechon lapu ekdom katharun kadokave apotsi. ऐसा, ऐसा, ऐसा आ रहा है हम लोग को. Kipu ya theke lahelo, tovar keheno apot. Non langdam lonang. Dak la itum highway kechekrong ningke, itum la-an atovar keheno, Tuliram Ronghang kehai. Nangli Diphu, Lumbajong, kilometer 1 nanghem pen lapu arlo lutha, tovar doma avema, chetheklongpo. Kejun alang mesen doma avema, non Lumbajong langsungpik. Karbi Anglong arat atum langsungpik non. Jal Jeevan pu mission pu akam ta avelo, ya ta avelo. Development kechipu ke nanglitum. Lasi development pulote hem rit, kedo kethak, kadokave tovar ajat an mesen aphansi development pu. Non ke itum voreng avarsai avepin mo pen Teron sangho ta pulo alangli. Voreng avarsai avepin, pen voreng avarsai kedo atum ta bainong longlepin. Non ke kuti atangka atum tove jovet bang lun palun tekang pasai pasuilo. Hala nangliphan abang ta Sexy CM pu nangpapulokji aphan sa Mumbai pen dak an vanlo. Nangli kuti isi bak atangka kelodun nangkoklo itum. Dei, kali ma kalang? Ake kevan dolang, kecho dolang, kadokave dolang. Lasi lason tangka kejoi khoros thapthedet ning, rat atangka lake. Rat atangka pinak lake. Nangli inutvet atangka kali. Lasi lahai non lahai kekhoros thap aret ke lake ining duk meme. Dak local singer do, itum ning arong chipinang. Itum ning arong chipinangji apor do, komantulo. Itum ladak Assam along tame ba North East along chethangklong chethangklong. Non dopiklang singer ke halatum aphan van pen ajum ador komjo itum tangka lodun-o-e setame. Dei, itum methang inglong aso hijan. Ana singer keme ke-ong. Halatum aphan hang pen dak ale dothuji. Non ke nangli ha Bollywood actor aphan vanlo, sexy CM pu nangpapuji aphan loksi kuti atangka hirilo, nangli ko chetherak nang lake, netum ana nangtherak dunlo, nang ingjinso thu memelo. Lason nangpu tekang ke lake. Lasi itum development amen pen rat aphan achongthui-olo. Thank you. Thank you, pachobai ladies and gentlemen. Rat avi kechongsi pateng. Lasi lason klem nangne, mo mo ta itum keklemji akam ta ave. Lasi dolang, ilitum kecharli nangjilang, lapen lake charlivek nangji. Kadokave tame itum charlivek nangji lake. Lasi lahelo mo mo philo puson klemkledetji aphansi nanglitum aphan choningrilo. Pen Team Karbi Anglong atum aphan choningrilo, lapuson klem thapthedetji aphan. Keduk kelak atum aphan, heme jangre jangreng atum aphan, non kangsam aporlo. Nempo kememe pen ajok, hanjang kememe pen apot, pe kar-om kachonamji aphan anta ave. Kopi pusi kavedetlo, keduk apotlo. Keduk apotsi kachonam un-elo halatum. Ante la development lo ma? Lahelo lasi, lahai kadokave akuti kuti atangka kelodun pen aparte nangli mathatha. Inut inut a-actor, actress lapen a-singer atum aphan alakh akuti kelodun pen aparte blanket namthupra. Nanglitum kipu development pu mati dei, blanket namthupra, kadevelop le ongsi blanket kenam pen keron nangkokpo non, kangsam aporlo non. Rong asor atum chonam un-e. Konat kadevelopment ilang ma lake? Keduk thektiklo, ape ari ave jo. Theng me chothor chom po ajo kepangthang. Rong aso atum. Ekdom mane klemher klemher. La-an an kangsam kepho atum dopiklang. Rong lutha. Rong lutha. Ingjinso meme. Lasi halatum ko-an lone akesung, halasi itum chinidam nangji. Lahelo. Lasi la